Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav mus tham ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg no txaus tu siab kawg nkaus li. Thaum ub txiv huab tais qaum ntuj muaj ob tug ntxhais, muaj ib tug ntxhais hlob, muaj ib tug ntxhais yau. Tus ntxhais hlob nws kuj tsis zoo nkauj heev, ho tus ntxhais yau nws kuj zoo nkauj kawg nkaus, leej twg pom los leej twg nyiam, leej twg pom los leej twg ntshaw. Thaum ntawd tus ntxhais hlob nws tsis zoo nkauj ua rau tib neeg tsis muaj ib tug nyiam, tsis muaj ib tug hluas nraug, tsis muaj ib tug Hmoob tham. Thaum ntawd tus niam hluas nws tham tau ib tug tub ntsuag nyob rau ntiaj teb zoo nkauj kawg nkaus li, tus niam hluas thiaj tau mus yuav lawm. Ho tus niam laus chim chim siab, tus niam laus ho tsis muaj leej twg tham, tsis muaj leej twg yuav. Tas li ntawd nws thiaj npau npau taws kawg nkaus li, nws thiaj li mus tuaj ua ib pawm av nyob rau ntiaj teb. Nws chim chim nws lub siab, nws thiaj mus tuaj mus ua ib pawm av. Thaum ntawd nws tuag lawm, nws xav tias nws yuav tsum tuag mus, nws lub xub ntiag mus ua ib tsob luam yeeb, ho nws tos kuv taws mus ua ib tsob yaj yeeb, rau tib neeg thiaj li yuav tsum tseg tsis tau nws. Thaum ntawd nws xav tias nws tuag mus lawm, nws ua tsob yaj yeeb thiab tsob luam yeeb ntawd coj mus lom tib neeg ntiaj teb kom tseg tsis tau, yuav tsum yog cov txiv neej thiaj li yuav tsum kov nws xwb. Thaum ntawd nws thiaj tuag mus ua ib pawg av lawm, nws thiaj li mus ua tau yav pem taub hau xub ntiag ces ua ib tsob luam yeeb, ho yav nram ko taw ua ib tsob yaj yeeb. Thaum ntawd tuag tag tsis ntev, ho cov txiv neej ho mus txog ntawd ntawm lub ntxa, nws ho tua ib tsob luam yeeb thiab ib tsob yaj yeeb, ua rau cov txiv neej nyiam nyiam kawg nkaus li thiaj li muab coj los haus, haus tas ho tseg tsis tau li, thiaj li mus de coj los ua tseb ua yub coj los tu. Thaum ntawd tus niam laus thiaj li ua ib tsob tshuaj coj los lom cov txiv neej ntiaj teb. Thiaj li nim no thiaj li muaj cov neeg uas yeej ntau kawg nkaus, yog leej twg sim tau lawm yuav tso tsis tau tseg li na. Cov phooj ywg, kuv zaj dab neeg no txaus tu siab kawg nkaus thiab chim siab kawg nkaus uas cov txiv neej tau quav yeeb yom. Zoo siab tias nej yuav pab kuv noog. Ua tsaug ntau nej tseem pub lub sij hawm nrog nrog kuv noog kuv zaj dab neeg no thiab vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib kuv rau lwm tshooj video tom qab. Nyob zoo, ua tsaug.